long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. আজকের নবাগত তোমায় জানাই স্বাগতম। Swagatom, swagatom. Ani takhurok jotono hambai rwo. Ang party khlaikha khlaiya age wngkon theke, wngkon the Congress nini INPT TB o khlaikha. Khlaimani bisingo ang kunu jaga phano phol maya. Oro bo tabuk naikha ani lama je nukha, oro bo BJP bo khlai naikha, khlaimani bisingo lama tak phano lama kana. Hingkhe ang aro tongwi tang khainai. Ani je ha bugra bono nang hamjagwi lam suka, hai wngwi nang khabai khubaino hamjagwi nang kha. তোমায় জানাই স্বাগতম। Swagatom, swagatom. Tipra Motha ki jai. Tipra Motha ki jai. Bubagra ki jai. Buddha Debbarma ki jai. Tini Amtali Golaghati constituency, Doirambara VC o, sini o VC ni booth president BJP ni, sini takhuk okra sini Paresh Debbarma, bo tini Tipra Motha o bana romkha, bono belai kheno hambai tei paiphlaiya hambai rwo. Bubagrano hamjagwi je o ha tai dophano phiyoknani hwnwi bo chwngno logi rwna bagwi phaimani bagwi bono chwngno khabai khubai lamsugo. Tai agami dino chwng uansugo boni bising theke chwng dophano thangsa khe chwng yok swngma rwnani hwnwi chwngno logi rwna bagwi phaimani bagwi bono belai kheno hambai.